Me estoy dando cuenta que hay mucho ruido, mucho barullo, y lo que quiero es poner atención en mí más que fuera de mí. Aunque haya ruido externo a mí, estar en calma en mí. Me doy cuenta de que estoy pensando en todo el ruido que hay. Estoy poniendo atención a todo el ruido que hay fuera de mí, todo el que entra por mis oídos. Y quiero estar en mí, dentro. Y me doy cuenta, poco a poco, de que más allá del ruido, una parte de mí está en calma. Más allá de mi mente, de lo que estoy pensando sobre lo que sucede, hay algo en mí que está en calma. Me doy cuenta de que estoy pensando. Me doy cuenta de que una parte de mí se da cuenta de que estoy pensando. Una parte de mí toma conciencia de que estoy pensando. Más allá de todo eso, voy dentro de mí, poco a poco. Voy entrando en mí. Voy entrando en calma, en mi calma, en mi paz. En la paz que soy yo. Yo soy la paz. En mi paz interior, los ruidos externos desaparecen. El ruido exterior ya no me posee. Porque yo soy la paz. Respiro hondo. Me doy cuenta de cómo mi estómago y mi pecho se hincha. Se hincha de aire, de vida. Cómo exhalo tensión. Pongo atención a ello. Entre inhalación y exhalación hay un espacio de silencio. Un espacio en que mi respiración se detiene. Ese es el espacio donde está el silencio.
Mi silencio. Esa es la dicha del imprevisto, qué bonito. Sigo ahí buscando, entrando en ese espacio de silencio que soy. Si atiendo a ese silencio, sigo pensando que atiendo ese silencio. Simplemente es silencio, nada más. Vacío, nada más. Solo atiendo a mi respiración y no al vacío. Al vacío lo veo. Nada más. Nos quedamos ahí un momento y empezaremos a jugar. En ese espacio vacío puedes descubrir la dicha del ser que eres, del ser humano que eres. La plenitud del todo que eres. El silencio de la mente.